Mchaka cha 2025 unali nkokekoke ku music industry pamene kunali kukanganirana ma views pa ma video amene oyimba nkavanga upload pano pa YouTube. So mu video yathu ya siku la lero tiona top 10 ya ma video amene aoneredwa kwambiri mchaka cha 2025, ndipo mukafukufuku wathu taona kuti pali kusintha kwakukulu zaidi ku music industry chifukwa nyimbo za anthu ambiri ku Malawi kuno zikuoneredwa kwambiri kuposa kale lonse, ndipo mudabwa kwambiri ndi ma views amene oyimba ku Malawi akupeza pano pa YouTube pa nyimbo zimene akupanga upload. Ndipo muonere video yonseyi mpaka kumapeto ndipo mudabwa kwambiri ndi ma views amene nyimbo imene ili pa number 1 yapeza. Choncho ngati ndino alendo pa YouTube channel ino pangani subscribe komanso kupanga turn on notification button kuti ma video ngati yawa ndi enanso asamakuponyeni. Kodi ndi oyimba kuti amene inuyo mukamva zoti waika nyimbo yake pano pa YouTube mumathamangira zaidi kuti muzaonere chifukwa chokuti mumankonda? Kodi mukuganiza kuti mu top 10 imene tikufuna kuulula lero apezekamo? Tiye tikhalire limodzi ndipo musagwere mphwayi chifukwa sitikuziwa ngati a 10 pali nyimbo ya Onesimus imene mutu wake ndi Cigarette. Ndipo pofika pano nyimbo imene ili ndi ma views okwana 3.9 million. Pa number 10 Onesimus Cigarette. Tsopano tifike pa number 9. Pa number 9 pali nyimbo ziwiri zimene zili ndi ma views ofanana, ndipo nyimbo yamba ndi ya Miracle Chinga imene mutu wake ndi Mozi. Ndipo pofika pano nyimbo imene ili ndi ma views okwana 4 million. Pa number 9 Miracle Chinga Mozi. Monga tanenera kale pa number 9 pali nyimbo ziwiri, ndipo nyimbo ina ndi ya Great Angels imene mutu wake ndi wake imene ili ndi ma views okwananso 4 million YouTube views. Great Angels on number 9. So pano tifike pa number 8. Pa number 8 palinso nyimbo ziwiri zimene zapikisana pa ma views, ndipo nyimbo yoyamba ndi ya Black Nina imene mutu wake ndi Anemwe. Ndipo pofika pano nyimbo imeneyi ili ndi ma views okwana 4.1 million. On number 8 Black Nina Anemwe. On the same step tiliso ndi nyimbo ya Cheni Owabebu imene mutu wake ndi Nkhuku imenenso ili ndi ma views okwana 4.1 million. Cheni Owabebu featuring Man G Nkhuku on number 8. Tsopano tifike pa number 7. Pa number 7 pali nyimbo ya Heartbreak imene inachuka pakatipa imene inayimbidwa ndi Loiso mutu wake Liva. Ndipo pofika pano nyimbo imeneyi ili ndi ma views okwana 4.5 million YouTube views zimene ndi zinthu zapamwamba kwambiri chifukwa oyimba wake ndi upcoming artist zimene ndizotamandika. Pa number 7 Loiso Liva. Mwapang'ono tikusika mu ndandanda umenewu, ndipo pano tikufika pa number 6. Pa number 6 pakupeza ka video ya Teresa Pondo imene mutu wake ndi Nditayenda Nanu imene pofika pano ili ndi ma views okwana 4.6 million. On number 6 Teresa Pondo featuring Namadingo Nditayenda Nanu. Tikaonesesa tikusendera ukamaliza ndandanda umenewu wa nyimbo zimene zaoneredwa kwambiri mchaka chimene cha 2025. Koma funso nkumati kodi nyimbo 5 zosalazi imene mwayikonda kwambiri mchaka chapitachi ipezekamo? Tiyeni mosataya nthawi tifike pa number 5. Pa number 5 pali nyimbo ya Kwaso imene mutu wake ndi mbali ya kuno. Pofika pano nyimbo imeneyi ili ndi ma views okwana 5.8 million YouTube views. On number 5 Kwaso mbali ya kuno. Tikusendera ukafika kumapeto kwa ndandanda ama video amene yaoneredwa kwambiri mchaka chimene cha 2025. Ndipo pano tili pa number 4. Pa number 4 pali video ya Lulu komanso DM imene mutu wake ndi Khalidwe imene pofika pano yaoneredwa ndi anthu okwana 6.3 million zimene ndi zinthu zapamwamba kwambiri chifukwa nyimbo imene anthu anayikonda ndipo sinkasowa mawalalamu chifukwa chake ili ndi ma views ochuluka tere. Video ya Lulu komanso DM Khalidwe pa number 4.
Pano tikusendera kufika chakumapeto ndipo mtima wayamba kugunda kuti kodi favorite artist yathu apezekamo mu top 10 imeneyi. Osadandaula, pano tiye tifike pa number 3. Pa number 3 pali nyimbo ya Dremo imene mutu wake ndi Pensulo, omwe kufika pano ili ndi ma views okwana 9.3 million YouTube views. Ndipo izi zinangoyenera kutero chifukwa nyimbo imene sanafike matsiku 10 inali idafika kale 1 million, zimene ndi zinthu zachilendo komanso koyamba kuno ku Malawi nyimbo kufika ma million views sanathe masiku 10. Dremo Pensulo 9.3 million on number 3. Mwakachetechete tiye tifike pa number 2. Pa number 2 pali nyimbo imene ya Dr. Patience na Madingo imene mutu wake ndi Tuli, imene pofika pano nyimbo imeneyi video yake ili ndi ma views okwana 11 million pano pa YouTube. Ndipo izi si zinthu zodabwisa kwambiri chifukwa nyimbo imeneyi anthu anayikonda ndipo inali kumveka pena paliponse. Chifukwa chake idalinso ndi mwayi woti itha kuoneredwa kwambiri. Chifukwa chake mundandanda umenewo ili pa number 2 ndi ma views okwana 11 million. So pano yafika nthawi imene wina aliyense amayembekezera kuti ndi nyimbo iti imene yanyamula nyimbo zina zonse kumbali ya ma views pano pa YouTube ndi head wa nyimbo imene video yake yatenga malo pano pa YouTube mchaka chimenechi cha 2025. Kodi mukuganiza kuti ndi nyimbo iti imene yatenga mpando umenewu wa ma views mchaka chapitachi? Kodi inuyo mukuganiza kuti watenga mpando umenewu angakhale ndani? Ndi video iti imene yachikula ma views ochuluka zedi mchaka chimene cha 2025? Taberekani maganizo anu mu comment section tione ngati ndinu yolondola. Mosachedwa tifike pa number 1. Kuchokera pa number 2 kufika pa number 1 pachitika zinthu zopsa kwambiri zedi chifukwa pali kuthawana ndi ma views ochuluka ma million ya ma views. Pa number 1 pali nyimbo imene mutu wake ndi Magini imene inapezeke ndi udindo wanu oti musikaonera ma videos yake, ndipo tikamazapanganso video ngati ulendo wina ndi kuti azapezeke mu mndandanda umenewu wa anthu 10 oyambirira amene nyimbo zawo zaoneredwa kwambiri mchaka chinochi. Osayiwala kupanga subscribe ku YouTube channel ino kuti ma video ngati awa ndi ena asamakuponyeni. Osayiwalanso kupanga like komanso share video iyi.